Felly, Cledre, croeso. Croeso i stiwdio hyfryd Golwg 360. Chi'n hoffi'r celfi? Wel, dechrau teg, dwi wedi cystadlu. Ni, ni wedi buddsoddi yn y celfi yma, mae'n hyfryd. Na. Ond felly, chi ma, dydd Llun y Steddfod, diwrnod cynta? Da ni yma dydd Iau. Iau, dyn bach yn cyn. Bach yn cyn, bach yn cyn, ie. Dydd Iau? Pam chi'n dydd Iau? Garafan, de. Garafan. Nos Iau, dyn eisiau gwylio trwy fideo, nos Wener, eisiau bod yn waith iawn. Oce, sy'n lot o'r cyn te. Mae heddi wedi bod yn ddiwrnod mawr i chi. Byddwch chi'n dweud mai dyma diwrnod mwyaf eich Eisteddfod? Wel, hyd yn hyn, ynde? Ie. Gawn ni weld be ddigwyddith gweddill yr wsos. A pam felly, dwedwch wrth gwylwyr Golwg 360? Wel... Pam bod heddi mor fawr a bwysig? Heddiw, mi oeddwn ni'n lawnsio ein EP newydd, un ar ôl y llall, sydd allan o label Like a Ching, yn ar gael yn eich... O! Ar gael yn eich siop lleol. Da! Yes. Mae'n mae edrych yn swank, da chi. Pwy nath, pwy nath ei gwaith celf? Steffan Dafydd. Dwi'n licio waith o fel grŵp o bach. Iawn mor ti. Ah, so chi unrhyw beth mwy i weud am yr EP newydd yma? Beth, beth mae'r caneuon? Yn newydd? Neu Da ni, nathon ni chwarae lot o'n nhw llynedd ar y daith. Taith gyda yr anhygoel Gomez. Ah, da. Ag felly oeddwn ni jyst eisiau cael recordio nhw er mwyn gallu cael nhw allan. Ag Mae yna ddwy yn gymharol newydd o ystyried bod mae'r dair yn eitha hen achos bod llynedd. Ie. 5 cân sy'n yna. Hyfryd. A lle, lle gawn ni glywed y caneuon yma? So? Wsos yma ymlaen, nos Fercher ym Maes B a nos Sadwrn yn Clwb Rygbi Cobra, gig Hyfryd. A chi'n mynd i ganu cân falle ni nawr? Gyda hanner, hanner y cledrau. Ie. Mae'r ddau arall wedi dianc. Do. O'n nhw, o'n nhw ddim yn gallu delio gyda'r celfi. Hyfryd. Na. Dwi'n meddwl bod nhw'n problem eto. Neu yfed, neu combination. Bita neu'n yfed. Felly dyna ni, bant â chi a beth chi'n pa gân chi'n mynd i chwarae? Ni am chwarae Pwy Ddudodd Fyddai Lawer Gwell. Sef track 3 ar yr EP newydd, un ar ôl llall sydd allan. Dyna ni, un plug ola. Diolch yn fawr, Marged a Joe. Llwybr hir i fyny'r stair sy'n prydio'n dair yn golygu llawer o byd. Llawer o byd. 100,000 yn ddigon i rigo'r chwedlen racs neu ddisgyn ar y cyd, syth i mewn ar y cyd. Pwy ddudodd fyddai lawer gwell? Pwy ddudodd fyddai lawer gwell? Pwy ddudodd fyddai lawer gwell? Dwi isio be bynnag ti'n gymryd, nai'm symud nes ma llenwi mhen a ngwaed. Fy mhen a fy ngwaed. Rhosai'n effro dan dy flanced gwyn fan hyn nes dwi'n dyfaru aros ar fy nhraed, aros ar fy nhraed, aros ar fy nhraed drwy'r nos. Pwy ddudodd fyddai lawer gwell? Pwy ddudodd fyddai lawer gwell? Pwy ddudodd? Cos dwn i'm os fyddai lawer gwell. Dwn i'm os fyddai lawer gwell. fyddai lawer gwell. Flwyddyn nesa fyddai lawer gwell. Flwyddyn nesa fyddai lawer gwell. Flwyddyn nesa.